Komið sæl, ég er staddur í Belfast og er að fylgja eftir liði Þórs Káa sem er að fara að hefja keppni í forkeppni meistaradeildar Evrópu á morgun. Liðið kom til Belfast kvöldmatarleytið í gær, æfði á keppnisvellinum Seaview Stadium í dag og svo er bara alvaran klukkan 18.30 að íslenskum tíma á morgun. Þá mætir liðið heimaliðinu Linfield Ladies og markmiðið er að sáleiku verði í beinni á netinu og væntanlega þá í gegnum YouTube rás sem að heitir Þór Káa og Hamrarnir TV. En ég kíkti á æfingu í dag og spjallaði við Donna og leikmenn og Nóa Björns og við skulum heyra hvað þau hefðu að segja. Hvernig líst þér á þetta verkefni? Mjög vel, ég sé allir bara mjög vel stemmdar og mjög spenntar og bara flott aðstæðan. I mean, the energy is great. Everyone's super excited, and it feels like it was so long ago that we won the league. So it's nice that we're finally here, and you can just feel the energy with everyone and the coaches, and everyone's really excited and ready for the first game tomorrow. Stemmingin bara mjög góð. Stelpum var lítið ótrúlega vel út. Við vorum að klára fyrstu æfinguna og völlurinn sem við erum á bara flottur. Blotnað með þessi lokin sem var mjög gott. Pínu þurrt gervigrasi, en vex bara mjög vel í okkur, svona flott stadium þannig, stúk allar hringinn og hérna lítur bara helviti vel út, þannig að við erum bara spennt og stelpunum fullara eftirvæntingar heldig fyrir mokum dýnum. Yeah, the hotel's great. I mean, the beds are fine, the food's good. I mean, we have everything here, which is awesome, and the facilities are nice. It's turf, which I was a little skeptical at first, but it's really nice. The ball runs smoothly and the locker rooms are fine, so can't ask for more. Hvað ætlum við að gera? I think as a team, our goals are just to give a good name to the Icelandic League and just show everyone that we do have a really good league and we can compete with the best in the world. So we're looking to move on to the next round and keep going. Hvernig staðan á hópnum? Einhverjar meiddar, einhverjar tæpar? Nei, allar eru 100% heilar og því er ekkert væl og það vill enginn væla eða vera meiddi núna líka. Þetta eru svona einir af þeim stæðstu leikmenn sem að leikmenn spila oft, að spila í Evrópukeppni. Það er svona stæðsta sviði sem að leikmenn geta náð eða farið á með félagsliði. Þannig að ég vænti þess að það verði allir heilur á morgun og það eru allir heilur nú. Það er nú, hvernig líst þér á þetta verkefni svona almennt? Mjög vel, þetta er bara spennandi og spennandi verkefni fyrir allt og alla að fá að taka þátt í og upplifun til lengi tíma litið. Ekki spurning. Já, eins og Donni, ég sá eftir Donna Hatt, þetta er svona eitthvað sem lifir í minningunni klálega framtíðinni. Við erum þetta stóra möguleika að komast bara áfram og búsa í riðli, þannig að það er ekki skemmið að það gerðist.